mo le whaonga pēr o tātou whatalanoanga i le vai asu. Ai li amtalia le tātou whatalanoanga. Mo mori atu lo whamalo tō ngā luenga whaiwhai pēr. O le whaailoa o tala moni ma mea o tupu tātou o tino mo tino fia e lo tele de lo lo sa moe le ngata o le malu tātou o tino o e papa au e sa monei e papena foi e le to tele o lo o alala i atu whafo. Ia, te mana tuai le tausanga whaisinema sa o malangai se tasi fo i o whotanga ale malo whatasi i New York. No mawailo wawano ti ai. E se tasi fo i o manga i atu i le ava. Leo lo tu mai ai le whatangata fo i le lea. O le tamata i lea e whatangata tele o lo o tu ai i le ava. O le utala o le Liberty, Statute of Liberty. E iei la le motu ina. Sa masani o na toa i atu iai i le totele o tangata mai Europa. O na tau fia i le ina. E procesa la tu pepa malaka. Mo le ufale atu i Amerika. Sa o mata ai i nei fale te tele mai ai ina masini computer na meo whaata te tele. Whamatala mai ai e le kai ia le whaongai nei nao naso ma lo whaonga pēr. Ona whai mai leo le tala e mantua tupu me lea usi atu ma le luas futa usanga tanuai. Ona whai mai leo lan tala o i computer lea nana o mia sa uno whamtalanga e tai pei o le au whai o tangata SS o lo iei tonu Amerika. E ono wata lea ma whewhina i au tala mali. Mau luinga ia sitina lea mau whai atu iai. Iai longa e. O mau e utu whamomonga. I lau whai o tangata Samoa le e tonu Amerika. Nā na tanga atu al te maitaile omi matuma langa ia ki ora na computer oso mai loa. Ma le whamtalanga e ova i le tausela wafe. Tata Samoa i tonu Amerika. La noinga la mai teimile na e tau mai teimile ni. Masalo e ova i miliona. Ai whaisima mao i tua. O whamtalanga ia. E tu tonu ale o Amerika. O tu tonu o New Zealand. E pei e tau whapena fo i se manatu. Wa oma ma le alfa miliona tangata Samoa i tu tonu o New Zealand. Wa whiololo fo i la whai tangata i tu tonu o Australia. Ono le ano o Samoa ia i New Zealand. Ua
anga i atu i Australia ona o le maualunga ma le tele o Tony Taui o ngā luenga o lo mawai fa pe foi malato pensione ai le ngata i lea o whiololo ata te Samoa ia e tutono fiti fa pe na kutonga ia mai latou o loo Britania lo Japani o Israel Amerika i soke Afrika mai maua i le tulanga fole le o le au mai o latou whamanuianga a le ala lai on fatu le division i tu tono o le tatou official palemia lo te liu mai lea e la wasi singa nalu Israel e whapitoa mo tatou tangata i whafo o le whatonu ngā luenga le vaenga lea o le sa ili mau e newspaper matala mai mo mau e lolo sa mo e lea vai tam foi sue ma longo mai ya me sera alto tele o lo mawa e la tutala anga o lea o tu tono tatu database e la i mo fia o so tai mai la tu fa e la tu sila fia o lo o fataua e le tatu whenga malo o le chapi pira na te i alo latu sao o lo fai i atu nui fafo mai o le tutaua lea o lautu whasarolongo o lo fai me se lava o newspaper ma TV o te le ilo e le tiopo fai ona mau e fafo le malo si o fasolonga no falongo i le siteini e na ua fatu le pou lea e iengne o i kanata i a fasolonga o le tuipi o mawhai ona mau mai i maona i kanata i a fasolonga e foi l'altra i meno malangai Australia o i toe lau o te tala noa atu te mata toe lau o le leo fa Samoa e kusa o le iwa sulu iwa pasenge nga ngana toe lau tu sale lea mitato ta pa wal me se ai o le ka e nalu si whamara to le ka ai te lo le leia me marmalapa e la tu launga pe afa o le mela le la na umalo le launga fatto e lau il toi na le na launga ma io tali lo il fasapo e o matu lau lau e launga koe launga mai ko inga lea fasapo ai mese o le amatanga fole le ua anga e whalupe mai i a whalupe ngā matu o whapesa kwale le kere ko whasamoa e me meire ai akal ko inga me ko inga ia alili i el whasamoa e ngāra kasi hali le ki o le mauke whalongolongo ia e ngāra tu e pi e wala aina ia i kako il kako whenga siwa le la whenpoa e ngā pesi Samoa ia sau o se pese manga ia koe whaiau o le makua po poko le uko la usu pesi ia o le natu tani le la e le se sile kio o ki whalongo fo i manua
E nā tele maua le tio e luatui i tutui la. E ngā le paua le kio lai wharongo mai. E ngā o le kio kako tu e pi. O ronga winga la. O ke mawhau i si kaimi hoi tene. E te tau a hoi na whai tato. Au la sona whai ani o pui a manua. Wa le wharongo mai rau manua. O le tulanga le la i te tau o te ngā le whai. Le whasala lau whamtalanga. Le paua le awala. E sosong ke le ai e whai loa i tangata i whafo le tulanga le iai lu tato o tunu. Mai le teimi. Le teimi. Ia e mai se ora ngai luma ia por solo tua le tato o tunu. O le si fia ma tele i antea. O to ngalua. E me whai ai o la watu i whafo i le tulanga sako po le i Samoa. O na mkwa maua e o mo meo le kio ia iei nei i le ngata o New Zealand a Australia ai meise fo i Amerika. O le makua kelo me pelo lai whaatuai. I lunga kai kongunga fo i lele e aire le kio pe ave kala pipea. Kala fo i lele kau o le kausa mo i le au mai po. Le maka ngai o ngā mea mai e ala o whautuanga i Samoa umananu nanu ia iai i Amerika, Australia, ma New Zealand. A iai ni le kiola ki whaia se me wapenga longo leo leo. Longo leo leo i atunu na. Kau iai upu leanga o lo whaunga. E tangata i e sue tupe ai. I le whaloto leanga o tātou tangata. O le taua la tātou whino i ngari ne tai au. O te nau e pēr. E na ia maua e o tau o lo whafoia nei tu ai ngā luanga. O le tō wala wina foi lea. E awane i tō pala ai. E ave mea saoro tupu tonu la tunu nei. Lea ngā tō whatamala. Wa whaina umata tō whanau. Ai mai se al teimi le nei le tūlanga le tūle mai. Se ua whaima maka me leanga. Whaia ma le kea. E le tūlanga voi le o kupea. E whengofia o whakaua ai le tangata ma pungi ai o lato whonga. E le kaukala i le mea sa. Ai ngā o me pio a lato te whaia. Mafuanga lea e o te whatau o te lea. Ia tō pui kalame. Ia e tātou te tala noai. Ia mawhai e ono o tau tala. Male le whewhe tau puia e whaima mata ki ngā kako wawai. Ai wa whaia male le ai o se whae te tenga e le whawhonga mai a Samoa. E a me se fo e whawhonga mai a le atua i nei mea o whae ai mawhati ai lo tātou atu. Ia, a le amkanga ngā ala whakurima.